tere taas siit Betsafe jalgpallistuudiost, aga sõna taas on ilmselgelt üleliigne. Ehkki me teeme tänavuse hooaja viimast stuudiot, oleme täiesti uues kohas ja räägime MM-valikmängust Eesti-Belgia. Toomas, sina oled siin staadionil just kui oma inimene. Me oleme Ale Kokk Areenal, aga see ruum, kus me täpselt viibime, on mis asi? Alustame sellest, et inimesed endiselt armastavad mind siin majas ja see ruum nüüd konkreetselt on siis ikkagi Betsafe tähtede klubi. Ehk siia kutsub Betsafe tavaliselt siis oma kõige väärikamaid, kõige armsamaid sõpru mängu jälgima. Ja see on üks uskumatult tore koht, sa ise nüüd oled ka esimest korda elus siin. Staadionil olen sind varem näinud, nii et päris võõras see Ale Kokk Areena sul ei ole, aga tõesti see Betsafe nii-öelda võõrustamise koht on jalgpallijälgimiseks vaatajad kõige toredam koht üldse. Nii on ja tore mäng on meid ees ootamas, ehk me räägime Eesti versus Belgia. Belgia, kes kuulub siis maailma rankingus 7. Koha peal on, Eesti on 98. Ja me kõik mäletame seda esimest mängu võõrsil, mille Eesti kaotas 1-8, jah, te kuulsite õigesti 8. Vaatame võibolt tabeleid ka siis ning Eesti on mänginud seni grupis siis Bosniaga 5-0, Belgiaga 8-1, need on siis kaotusnumbrid. Gibraltarit võitsime 4-0, Küprosega 0-0 ja Kreekaga 2-0. Seis ei ole kõige parem, aga mitte lootusetu. Jah, ehk et kuna Kalev jalgpalli võõrana inimesena läks selle järjekorraga niimoodi siin sikasaka, siis meenutame, et me alustasime eks suhteliselt mageda kaotusega Bosnia-Hertsega Viina vastu. Me tegime Gibraltari vastu oma tulemuse ära, võib-olla see mängupilt endasse eeldatava nõrgema vastu ei olnud nii hea, kui me tol hetkel oleksime tahtnud. Mis oli märkimisväärne mäng, oli tegelikult see 0-2 kaotus Kreekale. Millest on siiani kahju? Kus me tegime tegelikult siin kodus päris ilusa mängu ja peale, eriti noh, seda kui peale Bosnia mängu olid ikkagi emotsioonid korraks käinud jälle põhjas ära, siis tundus, et see mäng näitas, et me ikkagi suudame mängida. Ja me teame ka kõik, et siin taustal olid ju treeneri vahetused, kõik muud jutud, eks ju Martin Reim, uus mees Tüüri juures. Ja siis tuligi see sama õnnetu 1-8, millest ei meie siin täna ega mängijad homme, kes väljakule lähevad, ilmselt tegelikult kuidagi ei saa ei mööda vaadata ega oma nagu lühimälust ära kustuta. No mina kui positiivne inimene ütlen ikkagi seda, et Eesti oli esimene sats, kes lõi valiksarjas Belgiale värava. Belgiale polnud ennem seda mitte ühtegi löödud. See, et 8 löödi, ma nõustun osalt tänase peatreeneri Martin Reimiga, kes ütles, et aga Belgial sattus ka õhtu, kus kõik 8 ära löödi. Et no, kõik võimalused, mis olid, kõik ära lükati. Nagu sa ütlesid, Belgia ei ole mitte niisama seal FIFA rankingus 7. Kohal. Kui me vaatame, kus kohas need mehed mängivad, kes väljakul jooksevad koon sees, kus nad klubi jalgpalli mängivad ja kui me need nimesi ette mingil hetkel loeksime, see on kõik noh, absoluutselt superstaarid, ilma nagu jutumärkid, et need ongi täna see jalgpalli nagu superstaarid. Ja kui sa jätad sellise kvaliteediga mehed kuskil valveta, kuskil korra unustada ära midagi, siis noh, karistataksegi ära ja noh, 8 väravat mängukohta tähendab, et iga 10 minuti tagant üks väike viga ja sul ongi 8 tükki ära löödud. See, ma olen nõus, Eesti suutis Belgiale ühe ära lüüa, et Belgia jaoks noh, mingis mõttes märgilise tähendusega mäng, tõepoolest see oli nende esimene sisse lastud ära. Hiljem mängisid siis veel 1-1 viiki Kreekaga, aga nüüd, kui Eesti tuleb sellele mängule peale, Belgiaga seda siis homme, on üks asi täiesti erinev. Ehk et Belgia jõudis mängida ühe kontrollkohtumise, mängiti mitte nõrga meeskonna Tšehhiga, võideti neid 2-1 Eesti pole mänginud. No nii on jah, et Tšehhiga mängiti kodus, tegelikult Belgia tegi hea mängu, endale lasti lüüa värav suhteliselt sellisest rumalast olukorrast, kus De Bruyne kaotas oma kastis palli, seal väike viga oli, noh me teame tagantjärgi enam keegi ei küsi kedagi huvita, oli viga või olnud, aga oma eksimusest lasti siis ikkagi Courtois'le selja taha üks lüüa. Minu jaoks harrastus treenerina oli põnev see, et Belgia mängis kolme kaitsega ja äärte peal, siis nagu keskväljal äärte peal olid ikkagi mehed, kes ei ole meie mõistes mingit moodi wingbackid, ei ole äärekaitsena mänginud, seal olid De Bruyne ja teised sellised mehed. Nii et kindlasti ka Janno ja Martin on seda mängu tudeerinud. Vaatasin Roberto Martinese intekat ka pärast, ta oli oma meestega väga rahul. Hästi palju rääkis sellest, et kõik ülesanded, mis meeskonnal ette pandi, et need täideti,
et mentaalne setup ja meeskondlik mäng, et kõik oli täpselt nii, nagu ta tahtis. Nii et see ei näinud välja selline, et, nagu, et kiidab ainult oma mehi, et, vaid ta ikkagi väga konkreetselt ütles välja selle, et need ülesanded, mis kontrollmänguks enne valikturniiri mänge pandi, et need kõik täideti. Nii nagu Janno ja Martin kindlasti on jälginud seda, mida Belgia teeb, tegelikult ka Martines on jälginud seda, mida Eesti teeb ja see Eesti 3-0 võit Horvaatia üle on tal ikkagi üksi pulki lahti võetud ja seda ta pidas vajalikuks ka enne mängu tegelikult nimetada, et see oli eestlaste poolt tubli tulemus. Just nimelt ja no, ega see ongi tubli tulemus, et ükskõik, kas Horvaatidel on või oli mõni mees puudu või mitte, Horvaatide sats on ikkagi selline, mille vastu 3-0 võit võtta on igal juhul kõva tulemus. Et sa lugesid ette Eesti mängud, et võib-olla kõigil ei ole ka tabeliseis peas, et ütleme siis ära, et Belgia seda meie alagruppi loomulikult juhib, on teinud ühe viigise sama Kreekaga, üks-üks Kreekal on päris head võimalused ikkagi siin ka esikoha eest võidelda. Esikoht alagrupis on tähtis, sest Euroopa 9 alagrupist otse pääsevad siis MM-ile ainult võitjad. Mis ongi tähtis ka nimetada, sest et see annab meile aimu sellest, et Belgia ei saa endale punktide ära andmist mitte mingil juhul lubada ja nad ei tule ühtegi mängu lihtsalt võtma. See esikoht alagrupis on see, mis tagab MM-finaalturniirile otse pääsme ja hetkel Kreekaga tegelikult on juba mängitud üks kohtumine 1-1, et seal punkte läks. Nii on ja Horvaatiaga mängu me loomulikult kõik mäletame, aga väärib ära märkimist see, et Eestil on hetkel käimas neljamänguline kaotusete seeria. Jaa, aga ma annan sulle kohe siit sama Betsafe'i tagant toast ühe alkoholivaba õlle, kui sa nimetad ära peast kõik need kurrunurru vutisaared, kellega Eesti mängis. Trinidad ja Tobago, nii. Antigua ja Baruda ja siis vahepeal mängisime veel jäid ilma. Küprusega. Enne Horvaatiat mängisime me ju Küprusega, nii et loomulikult kõik neli ette loetud ja arvestades, kui keerulised nimed olid ja kaheosalised nimed, siis ma arvan, see peaks olema mitte alkoholne olu. No saame vaadata, seda saame kohe näha. Üks tabel on meil veel ja Eesti on Belgiaga mänginud varem ka mitte ainult see 1-8, vaid tegelikult on meil ka ilusamat ajalugu Belgiaga ette näidata. See on omavaheline mäng, mis me mängime nüüd 6-5 korda on mängitud ja seni siis on üks võit meil, see on aastast 2009 ja 2-0. Meil on täna stuudios ka erandkorras külaline ja meil on täpselt see mees täna stuudios, kes teab, mis moodi Belgiat 2-0 võita. Tere tulemast! Nii, tervist! No nii, seda meest ei pea tutvustama. Tarmo Rüütli, endine Eesti jalgpallikoondise peatreener, võiks olla ka korvpallikoondise peatreener, aga jalgpallikoondise peatreener. Tarmo meenuta seda 2009 mängu, nii mõnigi mees tegelikult juba tolleaegses koondises oli Belgias olemas ka, on ka nüüd mängimas. Jah, kindlasti, seda ma olen ka vaadanud, et eks siis oli see nende uue põlvkonna algus või selline ülemineku aeg, kus võibolla Belgia oli veel meeskond, keda võis nii-öelda torkida ja näpistada. Eks see väljas mängi, mis me 2-3 kaotasime, näitas, et, noh, et midagi nagu väga suurt vajat ei olnud ja võibolla see ongi siis see nii-öelda, mis me võib-olla võtsime kaasa sealt, et arvasime, et olemegi niuksed, et võimegi mängida peale seda, siis see Bosnia mäng tõi nüüd korraks maa peale tagasi. Et praegu võib-olla on suht analoogiline olukord, et on oma laksud kätte saadud ja Eesti on praegu meeskond, kes kindlasti teab, et ikka see tagalt lukus hoidmine on praegu väga tähtis, et muidu tuleb jälle laviin peale. No meie nooremad jalgpallisõbrad võib-olla ei mäletagi 2009. aastat, aga ütleme ära, et näiteks tänastest staaridest oli Tallinna mängus praktiliselt kogu kaitseliin olid superstaarid. Alder Weireld, Vermaelen, Vertongen, kõik olid väljakul, eks ju, et ei olnud mingi nagu suvalne sats ja kui Kalev korra meenutas, et hetke edetabelis on Belgia 7. kohal, siis ütleme ka selle ära, et 2015. aasta novembris kuni 2016. aasta märtsini oli Belgia esikohal. FIFA rankingu esikohal, nii et nagu see, mis on vahepeal toimunud, on muidugi uskumatu. Aga mis sa nüüd siis nagu ütled selle kohta, et kui palju raskem või äkki hoopis kergem on täna Martinil see sama töö, mis sul oli?
No kindlasti ei ole ta kergem, sest meeskonnad, mis ütleme, olid tookord, meeskonna nii-öelda areng, see võtab aega ja ma arvan, Belgia on jõudnud sellele tasemele, et siin nagu selle vana teadmisega suurt midagi teha pole, et nagu pigem tuleb ikkagi lähtuda sellest, mis on hetkeolukord ja kui sa räägid, et ma tean, kuidas neid võita, siis ma ütlen veelkord, et ma pigem tean, mis tunne see on, kui sa neid võidad, aga kuidas neid praegu võita, seda ma küll ei oska öelda. Aga ometi sina olid alati see mees, kes läks igat mängu ikkagi mängima. Martin Reim läks ka Belgia vastu võõrsil ikkagi mängu mängima. Ta sai selle eest ilmsa ketuka, natukene sai kiita Martinese käest ka ikkagi, et umbes ta ütles, et meeskond Eesti tuli meie vastu mängima, et läks nii. Kuidas sa soovitad nagu seda homset mängu üles ehitada? Noh, kas soovitad või tahaksid näha, et Martin seal üles ehitab selle mängu? No. Mis on ikka, et me oleme selle kõik juba võib-olla isegi läbi arutanud, et siis tulid need kriisi koosolekud ja niisugused asjad, et selles mõttes oli näha, et see mingi periood mängus tekis selline, nii-öelda nagu Eesti vana suusarahvas, teab, mis tean, kui suus kannab tagasi, et seal tekis see nii-öelda läbi vajumine ja tuli järjest mitu kolli ja siis oli nii-öelda asi juba läinud, aga mingi kolme väravani vist oli Eesti täiesti okei, et poole lõpus oli omal seal võimalus ja eks sellest on tehtud järeldus, et ei tohi minna mingi kuue mehega mingit pressingut tegema ja nelja mehega jääda siis nii-öelda ootama, mille see laviin selga tuleb, et selles mõttes pigem teha seal kahe-kolme mehega ja siis natukene nii-öelda ettevaatlikumalt, et ma arvan, et see järeldus on juba tehtud ja see on ka toonud tulemust ja ma arvan, et eks ta umbes samamoodi saab ka oma olema, et ega siin naiivselt ei saa peale minna. No Roberto Martinez peale Tšehhi mängu, kui küsiti Eesti mängu kohta, ütles, et väga tähtis on kohe alguses panna vastane surve alla. Noh, ta ei öelnud umbes, et vastane meist nõrgeme, lähme hakkame hullult paugutama, aga ta kasutas väljendid, et jah, et lähme kohe alguses peale nagu täie jõuga üritama. Kui nüüd juhtub see, loodame, et ei juhtu, et me jääme ikkagi üpris alguses kaotusseisu. Mis siis meeskond teeb? Et me kõik oleme siin harrastuseksperid ja õppinud, et, noh, et natuke peab veel kannatama ja ootama oma võimalust, aga elu on näitanud, et, noh, et tegelikult sel hetkel peab ikkagi midagi nagu muutma. No jah, et oleneb, et ega seal nagu mingi ühe värava pealt nagu väga palju muuta ei tohi, et kui sul on mingi plaan tehtud ja sa hakkad kohe seda muutma, et siis nii-öelda tekib jälle nii-öelda põhimõtteliselt nagu peataolek, aga see kannatlikkus on jalgpallis üks tähtis termin ja tähtis nagu selline omadus, et nagu kui asjad on enam-vähem kontrolli ja siis pead olema kannatlik ja lootma, et kas siis mängutempo raugeb või mis iganes, et tekitad ise vasta selle ohte, nii et ega siin jah, ei ole päris vastased, kuidas öelda, et nagu need vastased on tihti peale sellised, kes nagu nemad teavad, mis nad tahavad, eks ole. Ja meie peame siis nii-öelda ikkagi vastavalt nendele tegutsema ja siin mingi ühe värava pealt nüüd, ma ei tea, avada oma mängu ja võib-olla saada siis selle tõttu veel rohkem. Ma arvan, noh, nii naiivsed me enam ei ole, nii et... Okei. Aga sina kindlasti oskad meile öelda ka seda, et meil on kaitselinis Ragnar Klavan, eks ju, Klavan on siin superklubis mängimas ja tegi ikkagi korraliku hooaja, ilmselgelt nagu vähemalt mentaalselt riietusruumis meie liider. Aga kes seal eespool, keskväljal ja rünnakus, kes on need noored poisid, kes nüüd tassima peaks tegelikult? No Kostja Vassiljev loomulikult, aga... Kes oli ka juba aastal 2009 koondus ja see oli värava selles mängus? No nii on paraku, et ma ei ütleks, et meil on välja kujunud mingid noored mängijad, kes seda asja tassivad. Pigem oli meil vahepeal periood, kus me nagu jätsime need nii-öelda kogenud mängijad veidi liiga kõrvale ja tekitasime sellise suhteliselt segase olukorra, kus ei olnud enam aru saada, kes on kes ja kus on nii-öelda piip ja kus on prillit, et aga praegu on minu arust suhteliselt nagu need, kes on veel võimekad, seal üle 30 poisid ja selles piirkonnas, et see tuumik on olemas, et ma ei ütleks, et seal keegi noor hakkab nüüd tolmutama, ma ei usu, et võibolla üks-kaks mingit üllatust, aga okei, aga ikkagi anna meile mõni nimi ka, et kui mitte Belgia mängu vastu, aga pikemas perspektiivis, kes meie uus Kostja, kes meie uus Ooper ja Zelinski on? Ei, Kostjat ma ei näe praegu sel hetkel, Kostjat ma ei näe, noh, ütleme, käidist võib mingil määral tulla seal natuke, noh, ooperit ja värki, et oleneb, kuidas see klubikarjäär läheb, aga ma ei ütleks, et praegu, noh, niisuguseid mängijaid, keda nii-öelda kunstlikult toitakse kuskil nii-öelda käsipiduri peal, et ma ei usu, et neid on, et nagu keegi peab läbi murdma ise oma tulemuste ja oma tegudega.
Seis on selline, aga meil on ka selles stuudios täna erakordne võimalus, kui tavaliselt ennustame meie kahekesi ja Tarmo Rüütlilt seda kunagi teha ei taha, siis nüüd sa oled sunnitud mingisuguse sellise ennustuse homseks mänguks tegema. See võib olla üks kõik, kas Eesti lööb värava, kas Belgia lööb meile 10 või 5 või midagi sellist? No minu ennustuse soov üheskoos oleks see, et Eesti lööks värava. Nii, see tõi mulle ka tegelikult esimeses võõrsilmängus punktid, meenutame, et ma just selle peale panin, et Eesti lööb värava. Ma lähen veel niimoodi, et ma seon ära oma panuse, Eesti lööb värava ja Lukaku lööb ka värava. Arvestades, et enamus kordi läbi selle hooaja on minu ennustused läinud valesti, välja arvatud nüüd siin lõpus, kus mäng läks tõsiseks, aga siis meenutades ikkagi hooaja algust, siis oleks mõistlik mulle ennustada, et Eesti ei löö väravat. Sest see oleks võib-olla kõige suurem garant üldse, et Eesti seda tegelikult teeb. Ehk et selle pika ja keerulise, aga vaimuka lause ma lõpetan siis ennustusega, et Eesti ei skoori. Saame näha, kui mees julgeb sellise ennustuse teha, siis loomulikult ta peabki homsed mängusid klaasi tagant vaatama, mitte staadionile minema. Staadion muide on homseks välja müüdud, ehk et tõepoolest selline suvine jalgpall koondise tasemel ja Belgia koondis on toomas siia A. Le Coq Arenale täis maja. Kes seda siia kohale ei tule, vaadake seda siis kuskilt mujalt seda mängu, igatahes vaadata tasub, jääme ootama ja kohtumise nii. No. Igatahes, kes siia minu selja taha näeb, see näeb, et muru on päris hästi ettevalmistatud. Seal eemal on üks põnev konstrui ka, mida Kalev sina, kes sa kasvuhoonete kõrval elad, peaksid teadma, mis asi see on. See on juksi taskulamp, võiks öelda, sellega kasvatatakse muru. Minule on see uibolehe nimeline see põleti. Aga hea küll, jätame põleti tööle, muru peab valmis saama homseks ja täna ta peabki alles veel kasvama ja kohtumise nii.